Assalomu alaykum, azizlar. Jamiyatimizda oila deb atalmish buyuk bir saltanatimiz bor. Nima uchun biz har kuni ertalab uyimizdan chiqib ketamiz-u va yana ana shu saltanatimizga, oila makoniga oshiqib turamiz? Chunki mana shu oila maskanida bizni tarbiyat etgan, bizni voyaga yetkazgan o'zbekona milliy tutumlarimiz bor. Mana shu oila qadriyatlari tufayli biz hayotda baxtiyormiz. Hayotda farzandlarimizga onamiz, otamiz, opa, singilmiz. Bu qavm-qarindoshlik, o'zaro ikki-uch avlodlarning birgalikda ahil-inoqlikda yashashi faqat bizning o'zbek oilalariga, sharq xonadonlariga mansub azaliy qadriyat. Lekin mana shu keyingi davrlarda oila qadriyatlariga e'tiborsizlik tufaylimi yoki biz kattalarning e'tiborsizligimiz tufaylimi yoki mana chetdan kirib kelayotgan ommaviy madaniyat oqimlarining ta'siri tufaylimi oilalarimizda parokandaliklar, o'zaro kelishmovchiliklar, ajrashishlar soni ko'payib bormoqda. Demak, bugungi suhbatimiz mavzusi bevosita oila haqida, oilalarimizning mustahkamligi haqida. Men ko'rsatuvimizni boshlashimizdan oldin bugungi Tashrif ko'rsatuvimizning aziz mehmonlari bilan sizlarni tanishtirmoqchiman. Tuman fuqarolik ishlari bo'yicha sudi raisi Erkinboy og'a O'teniyazov. Oila ilmiy-amaliy tadqiqot markazi tuman bo'limi rahbari Gulshod Yusupova. Tuman fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish bo'limi inspektori Nabira Ungarova. Suhbatimiz mavzusi bevosita oilalar haqida ekan, eng avvalo yoshlarning nikohlarini qayd etish masalasiga e'tiborni qaratmoqchimiz. Nabiraxon, tumanimizda 2019-yil davomida qancha yoshlarning nikohlari qayd etildi va ularning ariza berganlari qancha bo'ldi? Mana shu nikohlarni qayd etish uchun ariza bergan yoshlar orasida ajrashish holatlari yoki mana shu yil davomida oilalarning o'zaro kelishmovchilik bo'yicha bergan arizalarini qaytarib olish, ajrashmaslikka ahd qilgan oilalar to'g'risida bizga ma'lumot bersangiz, marhamat. Is jarayonida guvoh bo'laman o'zim, nikohlanuvchi yoshlarimiz kelib, ariza berib, nikoh guvohnomalarin qo'llarına alıp, shunday deb bir quwanıp ketedi, lekin biraz waqıt ótkennen keyin ajıralish ushın ariza bermege bizlerge murajaat etip kelgeninde shunday bir halatqa túsemiz. Bizler shunday bir túsintirishlerin beremiz, ózlerimiz hám hayatıy mısallar bilen hám aytıp, shunday ailanıń muqaddesligi, shunday ózlerimizdiń huqıqıy tamannan hám, hayatıy tamannan hám ózlerimizdiń fikirlerimizdi aytıp, olarǵa mısallar bilen túsintiremiz. Lekin túsingisi kelmeydigen yashlarımızdı kórip ashınaman. Olardı bizlerge murajaat etip kelgende ajıralısh ushın tártiplerin aytamız. Ekisi birgelikte kelip, ortada farzent bolmasa, voyaga yetmegen farzenti bolmasa, bizlerge kelip arizasını qabıl qılıp, lekin tumanimiz aila markazine hám qatın-qızlar komitetine xulosalarni berish ushın yarashtirish ishlerin alıp barishga jiberemiz. Bunda hám aila markazine barıp yarashish imkaniyatı yoq ailalarga shu ajralish ushın nikohdan ajralganlik haqqında guvohnoma berishga, olardıń ajrimini qayd qilishga májbúr bolamız. Nabiraxon, mana shu ajrashishga ahd qilayotgan yoshlarning yoshi necha atrofida bo'ladi? Ko'pincha 20-30ni oralig'idagi yoshlarmi yoki katta yoshdagilar ham uchraydimi bularning orasida? Arasında katta yashdagi, farzentleri voyaga yetip ketken, 18 yashqa to'lib voyaga yetip ketken fuqarolarimiz ham keladi. Bular endi hech qanday imkoniyatimiz yo'q, ajrashmasaq bo'lmaydi deb, hech qanday birga yashashga imkoniyat yo'q deb keladi. Arizalarni qabul qilib, ularni ham yarashish imkoni bo'lib qolar degan umid bilan ularni 3 oy muddatga yiberamiz, arizasini olganimizdan keyin. Mana shu yosh oilalarning ajrashishi endi bu yomon narsa-da. Endi bu otalikni belgilashda ham sizlarga ancha qiyinchiliklar bo'lsa kerak bu masalada. Otalikni belgilash masalasida qanday muammolarga duch kelasiz o'z hayotingizda? is faaliyatıńızda? Bul atalıqtı belgilesh bizlerdiń is járayanımızda ayalınıń hám erkekniń hám birgeliktegi, endi er-qatın bolıp jasap atırǵanlar bolsa, birgeliktegi arizasına asasan hám atalıq belgilenedi hám sud tamanınan hám atalıq belgilengen, atalıq belgilesh haqqında qarar keledi. Bizler onı royxattan ótkizip, atalıǵın belgilep, gúwahnama berishke májbúr bolamız. Kóbinshe bizlerdiń jaslarımız negedur úylengennen keyin, aile bolıp, toyı bolǵannan keyin, er yigitlerimiz basqa yurtlarǵa islemege ketedi, máselen, Qazaqstanǵa, Rossiyaǵa, toyınan keyin bir 3-4 aydan keyin ketip qaladı. Qanuniy nikaxtan ótishni ózlerinde mas'uliyat his qılmastan, buǵan ata-analar hám befarq boladı. Shundan dep oylayman, toyı bolıp birge jashaǵannan keyin qanuniy nikaxtan ótkeni yaqshı, álbette. Bunı ózlerine ne kórmey, bir-eki som pul tabısh maqsetinde basqa nelerge ketedi, islemege ketedi. Nátiyjede ayalı hamiladar bolıp qalǵan boladı. Bala tuwılǵannan keyin farzandına hújjet kerek. Álbette, ol rásmiylestirish kerek hújjetti. Ana shu qızlarımız bala, farzand tuwılǵannan keyin óziniń namıga rásmiylestirip, óziniń familiyasıga jalǵız ana etip aladı. Bunnan keyin eri bir-eki aydan keyin kelgennen keyin, ol familiyasına, óziniń familiyasına ótkizemen dep, atalıq belgiletishke májbúr boladı. Ekewi birgelikte kelip. Endi shu jerde bir savol tug'iladi. Ota ishlegani chetga ketdi. Masalan, 5-6 oy emas, 1 yil, 1,5, 2 yillab chetda yuribdi. Lekin o'sha ota ketgan paytda kelinni homilasi vaqt soati bilan tug'ildi. Mana shu tug'ilgan bolaga otasi kelguncha, mana shu otasi shu falon, masalan, 2 oydan keyin keladimi, 3 oydan keyin keladimi, shu tug'ilgan farzandini nima uchun yolg'iz ona sifatida o'zini familiyasiga o'tkazib turishi shartmi yoki otasini kutsa ham bo'ladigan bir qonunimizda, oila kodeksida biron bir yengilliklar bormi mana shu masalada? Bu atasını kútishke boladı. Bizlerdiń qaǵıydamızda bir ay múddet ishinde rásmiylestirish kerek dep qoyıptı, tuwılǵanlıq haqqında gúwahnama alınısh kerek degen. Sebebi nede, roddomda spravka berilgen waqtında bir ay múddette FHDYO bólimige múrájat qılınsın dep jazılıp qoyıladı ol jerde. Endi shu yerda bir muammo chiqib kelyapti-da. Bolani, tug'ilgan bolani otasi bor, aniq. Uni tan oladi, lekin chetda. Mana shu bolaga tug'ilganlik haqidagi guvohnomani berish uchun nima uchun, men hayron qolyapman-da, bu qonunlarimizda bu qanday, bilmadim. Hozir Erkinboy og'amizdan ham so'raymiz bu masalada-da. O'sha onani nomiga, familiyasiga o'tish kerak bola. U otasi tan olib turgan bo'lsa, buni vaqtinchalik qandaydir bir dublikat bilan mana rasmiylashtirib turishni imkoni yo'qmi bizni? Qonunlarimiz bunga ruxsat beradimi, bermaydimi? Erkinboy og'a, shu masalada sizni qanday fikringiz bor? Bul jerde nızamshılıqtaǵı belgilengen qaǵıydalardı puqaralarımız aldınnan bárin tuwrı ámelge asırıp barsa, bunday hesh qanday muamma kelip shıqpaydı. Sebebi ZAGS, FHDYO organlarında qashan qurı jalǵız ana dep tuwılǵanlıq haqqında gúwanama jazıladı. Erli-zayıplınıń, yaǵnıy balanıń anası menen balanıń biologik atasınıń ortasında neke múnásibetleri sol tiyisli FHDYO uyımında dizimnen ótkerilmegenligi sebepli usınday halatqa alıp keledi. Sonıń ushın siziń aytqanday, biologik atanıń bala tuwılǵan waqıtta alısta bolıwınıń bul jerde áhmiyeti joq. Sonıń ushın jaslar turmıs qurǵanda, álbette, nekeden ótip, rásmiylestirip qoyǵan bolsa, bunday másele kelip shıqpaydı. Sebebi ananıń, tuwǵan ananıń nesi bolsa, balanıń atası menen nekesi bolsa, ol jerde atalıǵı jazıp berile beredi. Qanuniy nikaxtan waqtida ótse, qanuniy nikaxtan waqtida ótse, qo'shnisi kelse ham, tuwılǵanlıq haqqında gúwahnama. Mana shu nikohdan vaqtida o'tmaganlari uchun mana shunday qiyinchiliklarga duch kelishadi ota-onalar, to'g'rimi? Házir mine, Rabiya apa, házirgi másele boyınsha úydegi balaga tuwılǵanlıq gúwahnamasın waqtında ala almaǵanlıq, jalǵız ana, jalǵız atalıqtı belgilesh máselesi boyınsha bir bizlerde shunday bir vaziyat bolıp qaldı. Er-xatınlar turmıs qurǵannan keyin bir yıl ishinde úydegi jánjel tufayli nikohtan ótilmegen, hámiledar paytında kelin qaynana úyden quwıp beredi. Endi aqıbette bul kelin 2 yıl, 3 yıl balanı párwarishlep, anasınıń úyinde otırıp, bul waqıt ishinde qanuniy nikohtan ótmesten, anasınıń úyinde yashap júrip, waqıt ótip, kúyewi bir eki márte, úsh márte shu waqıttıń ishinde yana úylenip, yana ajırashadı. Lekin hesh qaysı bilan qanuniy nikohtan ótmegen. 7 yıl ótip, 7 yıl degeninde yana shu óziniń farzandi bilan óziniń birinshi ayalın alıp, turmıs ortaǵın alıp, 7 yashqa tolǵan balaǵa qanuniy nikohtan ótkennen keyin gúwahnama alǵan. Shu máli bir sawal berdim da men shu kelinshekke. Sińlim, 7 yılǵa balań mektepke barayın dep atır, mına bıyıl mektepke barıshı kerek. Ne sebep shunsha waqıt gúwahnamasız júrdiń desem, kelinimiz ayttı ki, men, deydi, kúttim shu kúndi, deydi. Báribir hám men, deydi, ózimniń atıma balaǵa gúwahnama alıshqa, ózimniń atıma alıshqa ar qıldım, alǵım kelmedi, deydi. Báribir atası bar bunıń, atası kep, báribir qoshılamız, shu nikohımızdı tikleymiz dep, 7 yıl shıdap, 7 yıldan keyin ailasın tiklediler. Bunday vaziyatlar kóp bolıp turıptı, afsus. Endi mına házir aytıp atqanday, ailanı bir muqaddas dep bilmeseń, ailadagi bir az-maz kelishmewshilikler aqıbetinde de hár xil shunday munozara, bir munosabatlar kelip shıǵadı ki, ailanıń waqtınshalik ajırasıp ketishine de nima sebep bolıp atırıptı. Bul jerde házir balalardıń huqıqların oylap atqan kemirek ata-ene bolıp turıptı. Eger waqtında nikohtan ótkende de, shu jerde waqtında, shu jerde nikohı rásmiy qayd qılınǵanda, ana shu balamız 7 yıldan keyin emes, tuwılǵannan dárriw gúwahnama alısh ixtimalı bar edi. Oilaviy masalalarda muammolar kóp. Mana, ajrashgacha borib yetgan oilalar, ajrash holatigacha borib yetgan oilalar sudgacha borib yetadi. Mana shu fuqarolik ishlari sudida ko'rilgan mana shu oilalarning qanchasi yarashtirilib, masalan, bularga yarashish imkoniyatini vujudga keltirish uchun hamkorlikda olib borilgan ishlar to'g'risida gapirib bersangiz. Hámmemizge belgili, Ózbekstan Respublikası Konstituciyasınıń 63-statyasına muwapıq, shańaraq jámiyettiń tiykarǵı buwını bolıp, ol mámleket hám jámiyet qorǵawında bolıw huqıqına iye. Ózbekstan Respublikası shańaraq nızamshılıǵı boyınsha, shańaraq nızamshılıǵınıń wazıypası shańaraqtı bekkemlew, shańaraq aǵzalarınıń ortasında óz-ara isenim, birge-birewge járdem beriw hám de shańaraq aǵzalarınıń huqıqlarına bir-birewdiń, úshinshi shaxslardıń aralaspawına hám usı tiykarda olardıń huqıqların támiyinlewge qaratılǵan esaplanadı. Shańaraq nızamshılıǵınıń menen tártipke salınatuǵın huqıqıy múnásibetler, bular shańaraqtaǵı erli-zayıplılar, ata-ana menen balalar ortasındaǵı huqıqıy, múlkiy hám múlkiy bolmaǵan múnásibetlerden kelip shıǵatın huqıqıy múnásibetlerdi tártipke salıwǵa qaratılǵan. Tilekke qarsı, sol shańaraq aǵzalarınıń ortasında hámme waqıtta múnásibetler bir tegis ótpeydi. Usınday jaǵdaylarda óz-ara shańaraq aǵzalarınıń ortasında, ya bolmasa shańaraqtaǵı tuwısqanlardıń ortasında bolıp shıǵatuǵın nızalar puqaralıq isler boyınsha sudlarda kórip shıǵılıwǵa tiyisli. Joqarıda atap ótkendey, minekey, neke múnásibetleri menen baylanıslı 2019-jıl dawamında ulıwma 198 shańaraq múnásibetleri menen baylanıslı isler kórip shıǵılǵan bolsa, sonnan 126 is tiykarınan usı nekeden ajırasıw menen tikkeley baylanıslı bolǵan isler bolıp esaplanadı. Solardan sud tárepinen jarastırıw sharaları kóriliwine baylanıslı 17 is táreplerdiń sudqa bergennen keyin, olarǵa berilgen jarasıw múddeti ishinde jarasqanlıǵı sebepli olardıń arzasına tiykar is júritiwden tamamlanǵan. Sudlarda tiykarınan sol nızamshılıqta belgilengen sol semyanı saqlap qalıwǵa bolǵan normalardan keńnen paydalanıwǵa háreket etip atırmız. Hárekettegi nızamshılıq boyınsha ajırasıw ushın, nekeden ajırasıw ushın sudqa dawa arza bergen táreplerge sud 3 aydan 6 ayǵa shekem jarastırıwǵa múddet beriwge wákillik berilgen. Mine, usınday jaǵdayda táreplerdi saqlap qalıw imkaniyatı bar, nekesin, semyanı saqlap qalıw imkaniyatı bar ele. Házirshe mına sudqa bolıp turǵan dawa sál ǵana bir túsinispewshilikten bolıp turıptı dep sudya esaplasa, bul haqqında tiyisli uyǵarıw shıǵarıp, házirgi kúnde usı shańaraqlardı saqlap qalıw, olardıń ol ishinde, shańaraq ishinde bolıp atırǵan ayırım nızalardı ne qılıwda, sheshiwde úlken rol oynap turǵan, minekey, Hayal-qızlar komiteti, Oila ilimiy-ámeliy tadqiqot markazi institutlarınan keńnen paydalanıp, usı organlarǵa uyǵarıw jiberilip, semyanı jarastırıw sharaların kóriw iltimas etiledi. Usınıń nátiyjesinde, minekey, kóplegen shańaraqlardıń jarasıp ketiw jaǵdayları hám kóplep tabıladı. Endi shu ajrashib ketayotgan oilalarni o'rtasida farzandlari bor, masalan, biron ularga ertaga aliment to'lash mas'uliyati bor. Mana shunday paytlarda siz ko'nglingizdan nimalar o'tadi? Álbette, shańaraq múnásibetleriniń, erli-zayıplılardıń ortasında kelispewshiliklerdiń aqıbetinde shańaraqtıń buzılıwı bul perzentlerdiń ya atasız, ya anasız qalıwına sebep boladı. Minekey, áyne usı jaǵdaylardı táreplerge túsindiriwge háreket etemiz. Shańaraq nızamshılıǵı boyınsha hár bir bala shańaraqta tárbiyalanıw, ata-ana mehirinen teńdey paydalanıw huqıqları kepillenedi dep kórsetilgen. Mine, usı eki tárep bir-birine ashıw qılǵan halda ajırasıwǵa arza berip kelgende, táreplerge túsindiriwge háreket etemiz. Siz balalardıń huqıqların oylamay atırıpsız, sizler ózlerińizdi házir oylap turıpsız degen mazmunda. Sol aytqanday, álbette, shańaraq buzılǵan jaǵdayda bala tárbiyası máselesi menen, olardı aliment penen támiyinlew máselesi, ortadaǵı múlkiy nızalardı sheshiw máselesi izinde shańaraq múnásibetlerinen kelip shıǵatın huqıqıy nızalar sonday júdá bir quramalı huqıqıy múnásibetke kiredi. Siz aytıp ótirgendey, haqıyqattan sol aliment máselesi payda boladı. Shańaraq nızamshılıǵı boyınsha hár bir ata-ana er jetpegen balaların ya bolmasa er jetken, muamalaǵa ılayıqatsız perzentlerin támiyinlew májbúriyatı belgilengen nızamshılıqta. Sol tiykarda, álbette, ajırasıw bolǵan jaǵdayda bir tárep, bala kim tárepte tárbiyasında qalsa, ekinshi tárepten aliment talap etiw huqıqı payda boladı. Bunday kategoriyadaǵı arzalar hám, álbette, puqaralıq sudlarında islerdiń basım kópshiligin qurap turıptı búgingi kúnde. Usı jerde sonı bir aytıp ketpekshi edim. Aliment májbúriyatlarınıń orınlanbawı boyınsha nızamshılıqta juwapkershilik belgilengen. Ózbekstan Respublikası Hákimshilik juwapkershilik haqqındaǵı kodeksiniń 47-statyasına muwapıq, er jetpegen balalarına támiynat beriw májbúriyatın orınlamaǵanlıǵı ushın 15 sutkaǵa shekem hákimshilik qamaq ya bolmasa hákimshilik qamaq qollanıw múmkin bolmaǵan shaxslarǵa bazalıq esaplaw muǵdarınıń 20 esesine shekem járiyma qollanıw jazası belgilengen. Bunnan tısqarı, bul jazaǵa tartılǵannan keyin hám qarızdar tárepinen aliment májbúriyatları orınlanbasa, jınayıy juwapkershilik hám belgilengenligin ayrıqsha atap ótiw orınlı. Házir, minekey, Erkin ákamiz aliment máselesinde toqtaldı. Haqiqattan hám bıyılǵı ajırımlarımız hám az emes. 109 ta ajırım boldı 2019-jıl hám. Bul 109 ajırımnıń ishinde aileler ajırasıwınıń nátiyjesinde 124 náfer balalar yarım yetimlik bolıp qaldı. Endi bular, áne shu 124 balalardıń hám aliment máselesine kórip shıǵılıp atır. Endi kópshiligine aliment belgilengen, lekin bizlerge shunday múrájatlar hám kelip turıptı. Afsus, endi bir yaman desek hám boladı bir jaǵınan, bul bir jaǵınan biziń ahalimizdiń túsinbewshiligi, qanun, huqıqlarımızdı bilmegenlik sebepli desek hám boladı, Rabiya apa, sebebi, minekey, ajırashıshtı bilediler. Balalar yetim bolıp qalıshtı bilediler, lekin shu nikoh arasındaǵı, nikoh aqıbetinde óziniń nikoh qurǵan, aile qurıp jashaǵan dáwirindegi tuwılǵan farzentlerine aliment tóleshke kelgende bir munsha qıynalıp tólegisi kelmeyatqan ailelerimiz hám kóp. Bizlerge bul másele boyınsha bir eki-úsh aile múrájat qıldı. Endi hámmesi emes, lekin eki-úsh aileniń múrájatı hám именно shu balalarına aliment tólemeslik. Ne sebep aliment tóleymen? Mańa eger ayalım baqa almasa, qaray almasa, qaytarıp bersin balalarımdı degen múrájatlar hám boldı. Lekin mına hámmemizge málim, farzent eger voyaga yetmegen bolsa, voyaga yetkenge qadar anasında tárbiyalanısh kerek, anası qaramaǵında bolısh kerek degen bul qanunımızda belgilengen. Eger qashan bunı bekar qıla alamız? Qashanki anamızda layaqatsız, bolsa, farzand tárbiyasına yaki qanday da bir ichkilbozlik, giyohvandlik agar anıqlanǵan táǵdirde gana balalardı anasınan alıp qoyısh huqıqına ega. Shunı bir hámme bilse deymen, bul farzand tuwılǵannan keyin farzand aliment faqat farzand ushın, balanıń támiynatı ushın beriledi, ol ayal ushın emes. Shunı bir ahalimiz túsinse, erkeklerimiz bilse, mas'uliyatini sezse, oilaviy ajırımlardan bir aldı alınıp, erteńgi kúnge balalardı bir mukammal, saǵlam oilada tárbiyalap voyaga etkazish mas'uliyati kúshli bolar edi dep oylayman. Shunday bir halatlar hám bar, Rabiya apa. Ajırashıp, hámme áweregershiliklerdi qılıp bolǵannan keyin, yana basqa birewge úylenip, onnan keyin eń birinshi alǵan Yana birinshi oilasini tiklashga harakat qiladi ekanlar. Awa. Shunday demoqchisiz. Úylenip, onı menen hám kelishmey, yana qaytaldan birinshi, eń birinshi ayalını, eń birinshi ailasını qaytadan Demak, o'sha er-xotin so'nggi pushaymon o'tida yongan. Qarang-da, endi shu so'nggi pushaymon bo'lmasligi uchun nima qilish kerak deb o'ylaysiz? Masalan, siz faoliyatingiz davomida yoshlar bilan ko'p ishlashasiz, yoshlar keladi, ariza, muhlat berasizlar, masalan. Bir oy muhlat beriladi. Shuncha muhlatdan keyin ham shu yoshlar haqiqiy shu oila bo'lish uchun qaror qilibdi. Demak, mana shu oilaning buzilib ketmasligiga bir kafolat sifatida sizlar uni hujjatlashtirasiz, rasmiylashtirasiz, to'g'rimi? Mana shu yoshlarga qanday maslahat bergan bo'lar edingiz, so'nggi pushaymon qilmasligi uchun? Mana men misol keltirishim mumkin. Mana Mańǵıt shahriniń mahallalaridan birida bir kelinchak ajrashib, o'zini yolg'iz ona sifatida mahallada ro'yxatdan o'tkazishni iltimos qilib, bizdan yordam so'rab keldi. Biz yordam berishimiz kerak, tahririyat, mana shu kelinga. Men savol berdim: "Sen ajrashmasingdan oldin qanday bir mojaro tufayli ajrashding? Mana shu ajrashmasdan oldin mana shunday holat yuz berishini o'zingcha bir o'ylab ko'rdingmi? Ikkita farzanding bor ekan." Ichim achishdi haqiqatdan. Shunday savol berganimda, "Bu ishimga mening onam ko'proq aralashdi. Endi ona meni tor qornimga siqqan bolam keng uyimga sig'adi" qabilida ish tutib, qizini ikki bolasi bilan olib ketgan. Endi bunga mahalla qancha aralashdi, o'sha mahallani xotin-qizlar qo'mitasini mahalladagi mutaxassislari qancha aralashdi, el-kun, mahalla kathudolari, qarindoshlar qancha aralashdi, bilmadim. Lekin o'sha kuyov aytyapti. Kuyov uylanib ketgan. U kutib yurmaydi axir. Oradan 4-5 yil o'tib ketgandan keyin kuyov aytyapti: "Men uni eshigiga borib yotib oldim, lekin u rozi bo'lmadi." Endi o'sha kelin ming marta pushaymon qilyapti. Er uylanib farzandli bo'ldi, bu ikki bolasi bilan yolg'iz ona bo'lib qoldi. Ikki bolasi bilan uni kimgadir telmirtirib turmushga chiqishni istamayapti. Eri bilan yarashishni xohlayapti, lekin eri boshqatdan turmush qurgan. Gulshod, mana tumanimizda oila markazida, shu markazni qoshida yosh kelin-kuyovlar innovatsion maktabi tashkil qilingan. Mana shu innovatsion maktabga yosh kelin-kuyovlarning ishtiroki qanday bo'lmoqda? Mana shu maktabda yosh kelin-kuyovlarning olgan saboqlaridan xulosalari qanday? Bu maktabga hatto qaynona, qaynotalarning munosabatlari qanday? Mana shu qanday qabul qilishdi shuni? To'g'ri, hozir bizlardiń tumanimiz oila markazi tomonidan qilayotgan, balkim barcha respublikamiz oila markazlari tomonidan qilinayotgan ishlar, bu barchasi yoshlarimizni oilaviy hayotga tayyorlash, oilaviy ajrimlarimizdiń aldın alishga qaratilgan. Endi bu oilaviy ajrimlar haqiqatdan ham shu judayam bir keskin tús almaqta. Bu bo'yicha mına muhtaram Prezidentimiz ham 27-dekabrdagi yoshlar bilan uchrashuvida Muhammad al-Xorazmiy maktabida ham alohida to'xtalib, именно shu oilaviy masalalar, oilaviy ajrimlarning oldini olish bo'yicha tegishli tashkilotlarga alohida tapshiriqlar berdi. Bu bo'yicha Oliy Majlisga bo'lgan murojaatnomasida da to'xtalib o'tdi. Endi haqiqatdan bu nafaqat tumanimizda, balki barcha respublikamizda da katta muammo bo'lyapti. Endi hozir mına bashta aytıp óttik yuqorida, 109 ajırım bolǵan bolsa, mına shu 109 ta ajırımnıń arasında aynan yashlar arasında 1 yıldan 3 yılǵa shekem bolǵanlar ishinde 40 aile ajırashqan. Bu kem emes, bu katta kórsetkish. Áslinde qaraǵanda, yashlar aramızdaǵı bolatqan ajırashımlardıń eń aldını alısh barasında bizler, minekey, shu innovacion mektep tashkil qılındı. Bu eń avvala Tashkent shahrida, Parkent tumanida tashkil qılınıp, keyinshelik 2019-jıl dawamında Qaraqalpaq Respublikamızdıń bárshe tumanlarında ashıldı. Shu jumladan bizlerdiń Ámiwdárya tumanımızda da 3-oktyabrdan beri faaliyat yuritmaqtamız. Házir shu kúnge shekem 68 ta oila, yaǵnıy 136 ta juft oqıtıldı. Bular házir qanday mavzularda oqıtılıp atır? Eń avvalan bizlerde oila psixologiyası boyınsha, oila psixologiyası boyınsha, diniy, márifiy bilimler boyınsha, reproduktiv salamatlik boyınsha, huqıqıy bilimler boyınsha hám de oiladagi er-xotinnıń arasındaǵı munosabatlar boyınsha hám oqıwshılar alıp barılıp atır. Házir eń bir, mine, shu 68 oila oqıtqan bolsaq, 68 oilamızdıń ishindegi 136 náfer yashlarımızdan sorawnamalar ótkazildik. Sorawnamalarımızda shunıńday sawallar barki, bu oqıwshılar, innovacion mektep, yash kelinlerimizdi oqıtatuǵın, yash kelin-kúyewlerdi oqıtatuǵın innovacion kelin-kúyewler mektebi shártme degen sawalımız bar. Hám májbúriy me, májbúriy qılısh kerek me yaki ixtiyariy me degende, 100% yashlarımız bu shártligini hám de májbúriy tárizde oqıtılısh kerekligini taqıtlap jazıp bergen. Sebebi shu jerde bir sawallarımız hám barki, ata-analardıń munosabatı bu mektepke. Endi toǵrı, hár bir ata-ana farzandlarınıń bilimini ashırıshqa, oilaga bolǵan munosabatı yaqshılashqa qaratılǵanda 100% balalarımızdıń ata-eneleri ijobiy fikir bildirgen. Qáne edi, yana da kóbiraq bolsa, eger hár bir qıshlaǵımızǵa kelip, hár bir hududda, mahalla, ofiylarımızda oqıtılsa, yanadan bir yaqshı bolar edi degen takliflerden bildirilgen. Keshe bizler mine shu yılgi yettinshi guruhımızdıń oqısh mashǵulatların tugattik. Shu jerde sorawnamamızda bitta taklif bildirgen yoshlarimiz. Bu innovacion mekteplerimizdi yana da keńiraq qılsaq, hám de eger sizlerge yardam kerek bolsa bizlerden, yoshlardan, bemalol olarǵa murojaat etishimizni soraǵan. Hám de, minekey, házir bilemiz, именно shu yoshlar boyınsha, yoshlarga oid mavzular boyınsha, oilalar masalaları boyınsha eger videoroliklar bolsa, qanday da bir oilaviy munosabat kórsatiwleri bolsa, taklif qılıńlar. Álbette, bizler qatnashamız, qolımızdan kelgen yardamdı beremiz, dep taklifler bildirdi. Bu da quwanarlı halat, sebebi hámme yoshlarımızdıń oqıshına, bir oilaga bolǵan munosabatın yaqshılasaq, tibbiy sohasini bilseler, reproduktiv salomatlikti yaqshılash kerekligini, kelejektegi dúnyaǵa keltiredigen, voyaga yetiredigen farzandlarimiz qanshelli bir saǵlam bolıp voyaga yetse, bu hár bir oilanıń baxtı, hár bir oilanıń, ata-onanıń arzıwsı dep oylayman. Shu sebepli mine bu innovacion kelin-kúyewler mektebimizni keyinshelik hám bir keń qamrawda ótkazip, mahallalarimizda da tashkil qilishga, kóchmeli qilib barıp oqıtılishqa háreket qılıp atırıppız. Xudo xalasa, mine bıyıl shu endigi mart aydan bashlap uzaq mahalla, qıshlaqlarımızǵa kóchmeli bolıp, ózlerimiz oqıtıwshılar barıp oqıtıp, balalarımıznı, mına yoshlarımıznı hayotga tayyorlashdi yanadan bir kuchaytiramiz degen umiddaman. Mana, yosh kelin-kuyovlar innovacion maktabiga men barcha yoshlarimizni, nikohlanuvchi yoshlarimizni borishini juda xohlar edim. Mana, Gulshod Yusupovani «Taraqqiyot ko'zgusi» gazetasida shu yosh kelin-kuyovlar innovacion maktabi to'g'risidagi fikrlarini o'rganish maqsadida o'tkazgan so'rovnoma natijalarini e'lon qildik shu gazetamizning yangi sonida. Mana shunda bir narsaga e'tibor qildim. Yoshlar, Gulshod, bu yerda nafaqat oila tutumlari, qaynota, qaynona yo erga munosabat, ayolning oiladagi vazifalaridan tashqari diniy mavzuga ham bir urg'u berishgan. O'sha diniy mavzuda islom dinida oilaning naqadar, qanchalik muqaddasligi to'g'risidagi bilimlarni egallashni istashgan bo'lsa, ayrimlari tadbirkorlik masalalariga qiziqqan, o'zlarini bir qiziqishlarini bir so'rovnomada chiroyli bir ifoda qilib bergan yoshlarimiz juda ko'p ekan. Men istar edim, tumanimizdagi barcha nikohlanuvchi yoshlar mana shu haqiqatda shu oila markazidagi, tuman bo'limidagi shu oila markazidagi Gulshod Yusupova rahbarligida olib borilayotgan mana shu innovatsion maktabda ishtirok etsa, mana shu o'quvlarda o'zlarini oila to'g'risidagi malakalarini oshirsalar, foydadan xoli bo'lmaydi. Azizlar, bugungi ko'rsatuvimizning ishtirokchilari tuman fuqarolik ishlari bo'yicha sudi raisi Erkinboy og'a O'taniyazovga, Oila ilmiy amaliy tadqiqot markazi tuman bo'limi rahbari Gulshodxon Yusupovaga hamda tuman fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish bo'limi inspektori Nabiraxon O'ngarovaga mazmunli suhbatlari uchun chin dildan minnatdorchilik bildiramiz. Azizlar, oila muqaddas. Uning muqaddasligini saqlash, mustahkamligini saqlash har birimizning vazifamiz. Biz ona bo'lib qizimizga, ota bo'lib o'g'il farzandimizga oila tutumlari, oila qadriyatlari haqida bemalol suhbatlar o'tkazib, ularning fikrlarini, oila haqidagi, farzand tarbiyasi haqidagi fikrlarini bilib borishga biz majburmiz. Nima uchun majburmiz? Chunki oilalarimiz tinch bo'lsa, mahallamiz tinch. Mahallamizning tinchligi butun tumanimiz tinchligi. Tumanimizning tinch obodonligi butun O'zbekistonning obodonligi, tinchligi. Demak, oila mustahkamligi uchun barchamiz birday burchlimiz. Yana kelgusi ko'rsatuvimiz orqali uchrashguncha xayr, omon bo'ling.